Siemanko, dzisiaj w ramach kolejnej części kursu poradnik jak wytłoczyć drewniany wzór w formie desek. Jeśli chcecie zobaczyć jak to wykonać, to zapraszam Was do oglądania. Na początek potrzebna nam będzie skóra. Ja użyję grubszej. Będę chciał wykonać ten wzór trochę głębiej. Z narzędzi nóż do cięcia, większy stempel do krawędzi i jeden z wcześniej pokazywanych modelatorów z małą kulką. I to z narzędzi byłoby prawie wszystko. Pod koniec pokażę Wam jeszcze, czego używam dodatkowo. A ja zabieram się za wykonanie wzoru. Na dzisiaj przygotowałem wzór, czyli będzie imitacja desek. Niewiele widziałem wyrobów z takimi wytłoczeniami, a tym bardziej jakichś poradników, gdzie ktoś pokazywałby jak to wykonać i na co zwracać uwagę. Więc przechodzimy już do wycinania. Skóra namoczona, więc wykonam kilka nacięć. Wykonałem główne nacięcia. Pierwsza taka wskazówka to nie staramy się tego wykonywać maksymalnie prosto. Najlepiej, żeby te szerokości pomiędzy liniami cały czas się zmieniały, były różne łuki. Końcowo ten wzór jest bardziej ciekawy, jest bardziej przestrzenny, więc to jest taka pierwsza uwaga co do wykonywania drewnianych desek. Starałem się tu naciąć dość głęboko. Możemy także przejechać drugi raz po tym samym otworze. Najważniejsze, żeby to wykonać w tym samym kierunku, w który nacinaliśmy pierwszy raz. Później jest większa szansa, że to ostrze złapie nowy kawałek skóry i nam zjedzie nacięciem obok. Kolejna wskazówka jest taka, żeby nie wykonywać tych desek za długich, żeby one nie miały takiej długości na takim małym kawałku. Ten wzór też jest wtedy mniej przestrzenny, mniej ciekawy, dużo mniej się na nim dzieje, więc staramy się jakby to zrobić z umiarem, wypośrodkować to wszystko i dopasować długości tych małych deseczek, żeby było ich wizualnie dość sporo, ale też żeby nie było za drobne i żeby nie były za krótkie w stosunku do tej szerokości, na które wykonywaliśmy linię. Teraz poprzeczne cięcia. Dzięki wielkie za kawkę. Tak, żeby też te nacięcia się mijały. Nie staramy się też docinać do samego końca, żebyśmy nie wjechali na drugą deskę. Tak to na razie się prezentuje. Te linie też staramy się, żeby nie były takie hermetycznie proste, jak od linijki. Następnie, żeby dodać mu jeszcze dodatkowej głębi i żeby był ciekawszy, najpierw wytłaczam te krótkie pionowe linie stemplem do krawędzi i też nie robię tego wszystkiego w jedną stronę. Jedno wytłaczam z tej, drugie z tamtej, potem znowu z innej strony, tak żeby te deski cały czas jakby układały się naprzemiennie, że jedna wychodzi, druga wchodzi pod nią.
Teraz tym stemplem musimy popracować jeszcze nad tymi wytłoczeniami, żebyśmy mieli takie łagodne przejście jak tutaj. Ja to chwilę wygładzę. I otrzymujemy bardziej równe i gładkie przejścia. Teraz przestempluję te długie linie naprzemiennie, czyli z jednej strony ten odcinek do pionowego nacięcia, później ten kolejny po drugiej, po nacięciu znowu wracam na tą stronę do nacięcia, później znowu na tą i w kolejnym odcinku znowu w dół. I tak cały czas zygzakiem, żeby te deski cały czas się przeplatały, jak przy tej węższej plecionce, którą robiliśmy. Standardowo chwila ze stemplem. Taki jest aktualnie efekt. Teraz pozostaje tylko popracować nad deskami samym nożem. Najpierw wykonuję głębokie cięcia, następnie wykonuję płytsze i na końcu jeszcze dodatkowe wierzchnie, płytkie rysy dla uzupełnienia całości. I wykonując te nacięcia musimy się starać właśnie, żeby nie zaczynać głęboko tych cięć, tylko żeby one gładko się zaczynały i gładko wychodziły.
Zrobiłem najpierw pierwsze nacięcia, później poszczególne pogłębiłem, przecinając je po tym samym nacięciu i teraz jeszcze całość uzupełniam takimi drobnymi, płytkimi nacięciami, żeby uzupełnić pozostałe puste miejsca. Mamy prawie skończone. Pozostaje nam jeszcze tylko w tych miejscach, gdzie mamy wybrzuszoną część, jeszcze delikatnie dociąć, żeby powyszczerbiać te deski, żeby nie były takie jednolite i te krawędzie nie były za równe. Można wykonać jeszcze więcej nacięć, ale też trzeba tutaj zachować umiar, żeby za bardzo tego nie porozcinać, ponieważ utracimy cały ten efekt. Ostatnim elementem są gwoździe. Używam czegoś takiego. Jest to złamana igła od maszyny do szycia. To jest tylnia część, czyli korba, i nią nabijam gwoździe przy takich plecionkach drewnianych. I mamy skończone. Pozostaje tylko ładnie wyantykować. No ale to już w kolejnym odcinku. Na dzisiaj to już wszystko. Dajcie znać, czy przyda Wam się ten wzór tłoczenia i czy będziecie go wykorzystywali we własnych projektach. A jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, to zapraszam Was do komentowania, zostawienia łapki i trzymajcie się. Cześć!